sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag sa mauran-uran, malipot na aga. Sa diring kunada, syudad kan Iriga, Camarines Sur, Asinman, Bicol Region. Sa lado teknikal, si karundang Charlie Binaobra, ang sa kuyang partner digdi. Sa information, si Rodel Cesar. Sa transmitter site, yaon man duman, si Joanner De Villa, asin man ang satuyang PSG Tony Saison. Sa mga may kumplianyo ngunyan, ang sa moyang pagpaabot ni na happy birthday, may many more birthdays to come. Sa mga Mr. and Mrs. na masilibrar kan sa indang wedding anniversary, happy wedding anniversary tabi sa Indo. Sa may kapiyastahan, happy piyesta. Sa mga nakatutok mo niyan sa mga transistor radio, good morning. Pwede ba po kamo magpaabot ng greetings sa mga opinion, reaksyon, pangapudan sa laog kan programa? I-text sa 0948-241-7675. Yan ang sa mo yung text line number. Good morning man sa mga Facebook Live viewers. Kung kamo man po may mga greetings sa pangapudan, opinion, reaksyon, i-message lang po sa yung Facebook Live sa RPN DZKI. Asin pakishare naman lang padagos kan mga programa kan RPN DZKI. Tanganing an limaming parantabay madagdagan. Ano paring tiya? Uy, saro na naman na ama. Nanlupig. Kan sa diri niya pong aki. Nasa lakab kan mga autoridad. Nakakamundong isipon na sinapo kan 13 anyos na daragita. Sa kamot na sa iyang sadiring ama, nayukuta na maprotehir sa iya. Alagad inipa mismo ang nagibunin na kababuyan. Panalulugo sa laugkan sa indang haro. Dungan po sa Purok 3, Taihi, Tabaco City. Sa isinometer pong record hali sa Legazpi CPS bandang
alas 9 nin pagkaaga kana magabot ana tiyaon kay banan ana biktima para isumbong ana pang mumulis nga ginibusubuot sa saiyakan sa iyang sadiring ama. Base po sa istorya o statement o salaysay kan biktima, alas 8 po nin pagkabanggi, Enero 4 ngunya na taon, mientras na siya po nagtuturog, kataid an sa iyang ama, kaibanan an sa iyang ina asintugang, nabigla na sa nasubot siyang naalimpungatan na hinihimas kan sa iyang ama, na masisila na parte kan sa iyang hawak. Dangan na tinanggal an sa iyang short pant, pati na po an sa iyang panty. Dangan pirsan subot siyang linupigan kan sa iyang may sa kuneho, may sa manyakis, may sa demonyong ama takon na bakong demonyo nagsanib sa utak ka ini. Dahil yan magigibo ka na sarong ama sa sadiring aki. Ay manyakis man na maray pero saan pang linupigan sa iyang aki dangan tinakot pa na dahil ka ngay magsumbong sa imong ina asin sa imong mga tiyoon. Nautro pasubot an pang mumulis siya kan sa iyang ama banggi. Kan mga nagsunod na aldaw, Enero 5 hanggang anahuri kana Pizza City kung saan na hiling mismo kan sa iyang ina ang ginigibong kahayupan, ginigibong lulugos kan sa iyang agum sa sadirin nindang aki. Inhuli po sa ginibong panlulupig kan sa diring ama. Dahil naman po nakatios an tiyaon kan daragita kan biktima asin kusog buot na magsumbong sa kwerpo di pulisya. Diwan po sa PNP Legazpi para panimbagon an may sa demonyo may sa kuniyong ama. Asin masangatan po ni na magkakanigong kaso kriminal o kasong rape. Maray kan mga arog kaniyong responsabling ama sa sarong mayor na krimen nin panlulupig ipalapa na sa karsel. Dangan na itsahan nin na kubra itong garo King Cobra baga na makamandag na maray. Saka mga hanibi, itong mga putakti. Dangan padukutan in mga bold na mga bold na mga retrato. Tangarig marungaw ini. Lokotoy na ini, sobrama na. Grabe naman na narog po kani, Dapat kaniyo kaldagon sa laog kan kulungan. Kaya dahil na po tinugutan pa kana mga autoridad na makadulag pa sinambit ng suspect. Na suspect sarong 50 anyos kana Legazpi City. Tulos ining siod sa paaginin sarong manhunt Charlie operation kan mga kabuan kan Legazpi police station. Victory po sa mga maskulado asin mga maririkas dumalagan na maglapag ni na kriminal kan mga pulis. Tagarig itong mga pulis na maskulado iyon
takma kan sinambit ng akusado. Sabi nino po kan mandamiento de aresto na ipinalawas kan korte kaso kanakaaging Martes, petsa 28 nganya na taon. Bali, 4 na kasong count of rape. Sa irarom kang criminal case number FC21-3791, FC21-3794 na para riyong mayong piyansa na ipinagrekomendar ang korte. No bail bond recommended. Ta kasong rape, 4 na gayong lulugos na ginibukan na ama sa sadiri niyang aki. Ano? Kaya ngunya naghihimas na ni suspect na ini ni Rihas na batbat. Ay sus Maria Josep. May agum ka man sa napalan, bako bagang tinagilidan mo na sa nan sa imong agum. Saka sa rupaan makahihirak po kaya sa sitwasyon kan mga ibang pamilya sa Pilipinas. Kung sarong harong saday sa naman tapos ang kwarto usad sana. Ang pinag-iirigdaan kan mag-agom kan mga aki haros durog magkataraid sa pagturog. Dapat kaya para sa sakuya, kung daraga na po o nagdadaragitay na ang mga aki, mag-isip ang ama na isuway na sa turugan o kwarto. Ang mga babae, suway naman sa mga tugang na lalaki. May sadiri man sindang kwarto sa mga lalaking aki, sa mga babaeng aki. Kanya-kanyang kwarto na. Dangan ito man mag-agom, may sadiri man sindang kwarto. Bakong taraid-taid po ta, dyan po nabungkaras an incestuous rape na inaapod. Panlulugos sa sadiring aki. Kana sadiring mansa ng ama. Kaya tamaan sabi kan mga gurang, na kung mapadakula kamo ni aki, kamo mismo mga magurang maging ehemplo. Na ang sendong mga aki, tukluan nindo sa paagin ng pagkamot na mayong malisya asin na mayong pagnanasa. Nagnasa ining punyetang suspect na ini sa sayang sa diring aki. Napakawalang hiya nito. Magaling sa kawalang hiya na kadimunyuhan. Ano po? Ano na naglago sa utak kayo ni? Dapat ka ni barinaan utak kayo ni tangarig maaraman ano. Kasi kawawa naman po yung aki na mawawa. Narorawan ang puturo kan sa yaman sa nang sadiring aki. Ta siyempre, pag nag-agom yan, masusumbatan niyang kan agom ta, bako ka na ngayong virgin. Oh. Kung maungkat pang istorya, sa mapait na karanasan, ay kawawa naman. Di ba? Kaya dapat ang mga ama na lugo sa senda mga aki, mayo ng karapatan pang mabuhay. Kaya dapat, ano kamo, ibalik giraray ang death penalty sa mga may siring kaning mga karumaldumal asin mayor na krimen sa nasyon kan Pilipinas. Ibali na itong mga nagkapirang may kasong pandarambong sa nasyon na ibarali na sa beritayon o dai. Ano po ang sendong masasabi kayan? Na para sa muya baga ang mga magurang dapat na magpadangat sobra pa sa pagpadangat sa mga sadiri ninda na matukdoan na magpadangat sa magurang, matukdoan kan 10 Commandments, mairani sa pagsadyos, matukdoan ni magbasa ng Biblia, matukdoan sa pagbasa ng mga libro na maging madunong. Asin masuportara na makatapos sa pag-eskwela para magkaigwa po nin maray na kinabukasan. Bakong ang kinabukasan, nararawraban, di bukan sa diring ama. Kaya para sa kuya, nasiring kaning mga suspek, iagi niyo sa aksidente. Mahiring nga yan, nagdulagaw, tigmaok sa gilid, nanlaban.
pambira, no? Pag-aro ka rin mga nakakademonyo talaga, nakakauyam. Na, iba man dyan, dahil na lang na-record sa korte, taan iba dyan, insidente kan mga siring kan ng incest rape, minsan pigdidipinsan pa po kan kasaruan na babae, an kasaruan na lalaki, na anaki ninda, na biktima na nin panlulugos. Dahil sobra ang pagkamuot kan misis, mas dahil natataan hostisya, di ba? Na nabibiktima nin panlulugos na mga kababaihan dahil minsan an sa diring depensa sa suspect. Dahil pinapaabot sa korte, sa pulis, sa barangay opisya. Kaya dapat mo, kung may mga kaso ng araw kayan, panaguton ang suspect. Aber daw, nasa linyaman si Bicol Connection Report. karon na nga Philip Barasina. Siguro ining amang ini mahilig ni magparadala ni mga bold na pornographic film sa mga cellphone. Kaya ining cellphone na ining saro pa ng demonyo minsan. Sa utak ang tao. Saka minsan ang mag-aragom nag-iiriwal dahil sa cellphone. Ito nga ning istorya na kaabot sa kuya, ilaga pa ngayang magbugtian nga si mag-agom. Tano nga. Amakon mo man kaya ngayang, so nabasa nga duman sa cellphone kan si misis niya, may muwa-muwa, saka may I love you. Saka may miss you so much. Garo-arog kaya. Nagragot man yan ngipong ka na. Agum na lalaki, tanong aran nga kanina nagtitix na ni sa emo. Kaya pala nga imbis na maglaba ka, bangkag ka sa katitix na may mga muwa-muwa, saka may mga rurlablab, saka may mga mirimisyo. Punyi, tangang cellphone iton, marangikiton ronoton, ay pigmaso. Kaya minsan ini mga cellphone na may sa demonyo, di ba? Ay pangyayari. Aber daw, Lip, good morning. Salamat. Ilaog mo. Salamat, Karamdan Joey. Maray na aga sa mga parantabay niya to. Sabi ka ni ba, ang cellphone nakakapatal sa mga estudyante. Iyo, saro pa yan. Ang mga spelling baga, halimbawa, good morning, ginigibo na sa ng good EM. An spelling kang good, nagiging G-U-D, saka EM. Oh. Oo, saka ngunya ng mga panahon na nagmumudyol, ang mga kaakian, mas lalo baga nagpaparapatal para dahilan kan cellphone, Ay, mga gadgets. Sabi baga kan mga kakian ngo niyan, teacher, kung ano nga kami nagkisarong mita, rugado naman nga kami, kinanay, kimama, sa kararapado. Tapos ang enrollment ngunyan sa mga pampublikong eskwelahan nagbaba. Naguro sa duman nga ni Santiago Integrated School, so grade 6. Dati may section 3, ngunyan pinagbanga na sana section 1 and 2. Bot sabihin, ano bang mga estudyante dahil na kurso na mag-enroll sa mga online classes, modular and blended learning na inaapod kan DepEd? Oo, ang problema, bako man sa mga aki, Oh. sa mga magurang. Mag-preschool lang nga ka mo, daw man nga ka mo natutira na tuod, kadagi ta pagkaon, kada trabaho si inay mo, si itay mo. Saka nangyayari, pati ang magurang napipirita na magbabad sa mga aki para mag-tutor, agarulugod na namamarkan, ang magurang tayo nagkaparasimbag kan mga assignment, mga exam. Oo, mayo nang nanonood na gayon mga kaakian. Yan. Imbis Sabi, na mag-adal, ibalik na ang face to para face. tukluan, kantugang, magurang, Ibabalik na maganda ang face to face classes. malabo pa yan. Taday panganin na i-indikan ang mga teachers. Sabi da abaga, ang mga estudyante o ang mga kaakian na nag-iedad 12 hasta 17 na may mga comorbidities, priority man na turo ka naman. Saka dapat ang mga teacher, priority naman na turukan. Saka sabi baga ni Presidente Duterte, gamiton ang police power kan na PNP na perito na gayud na magpabarakuna ang mga tao. Oo, ang problema nga ni, mayo man pambakuna. Ah, Mayo pambakuna. yan lang ang problema,
Yeah, ako nga ni gusto magpabakuna, ni binakuna bago man sa COVID, Ano? flu vaccine. Ay, pwede na yan. At least di ka ano. Di, mas maray niya ako ni kisa Mayo lamang na bakunan sa kuyang hawak. Okay na ang flu vaccine. Oo, kumusog-kusog lamang ang immune system. Pag magurang na, pwede nga ning anti-polio. So nagluluya-luya na baga karon ng joyan mga tuhod. Yan. Anti-polio ang kay po na ibakuna bago ng mga COVID din sa COVID mayong pundong gayon gobyerno. Tapos may mga priority, pigpaparayon at sa mga senior citizens samantalang habang paluwaso. Ay niya na nasa GCQ kita ang mga edad 65 anyos pataas. Dahil na tinutugutan na magpararuluwas. Ang mga 18 anyos gayud pababa, dahil man tinutugutan na magpararuluwas, lalo na kung may curfew kitang 10 to 5 o'clock in the morning. Oo, importante digdi makalikay sa COVID. Ang problema na naman, paano makalikay sa COVID sa barangay, ay manababantayan na gayo at sa tuyang mga kababayan, sigan turut-turumpukan, irinom-inuman, kung may birthday, may gadan. Yung gayo. Diyan ang problema. Kan sa tuyang gobyerno. Dahil man nababantayan ang gabos na hirukan mga namamanuaan sa barangay. Yan. Diyan baga sa barangay, parati nagdadakulan COVID. Tuman nga ni sa barangay Lourdes, sa Banawan kan buhi, man positibo, naka-home quarantine. So Maray nga ni si Kapitan na ulian na. So mga nagkapera pala na barangay sa Kabukidan, coastal na barangay, inabot na ni COVID-19, ni Delta variant. Ay, yun na. Yan dyan ang mga kusong na sabi. Dahil magparatiripon-tipon, sigyan ni Rinoma. Jesus Maria Yosef. Lang siyaram kaya kapurog. May Oo, marka di ang demonyo. istorya, An purog kung may baga, videokihan pa, oy, an level baga kan arak na yan, garo baga itong may Lucifer na may espada, ano? Garo may nakahigdang lalaki na garo natuto makang garo. Kaya minsan pag nakakainom ng purog, malayo ng tama. natataranta. Kaya, mga kababayan niya to, ang gobyerno daw, anong gibuhon, na pagdisiplina, na di magparuluwas, magsunod sa IETF, maayo man nangyayaring gayo. Siyempre, pag-abot sa barangay, ang mga tanod gani, gusto man mag-irinom. Gusto man barangay opisya, gusto man magtaragay-tagay. Maray na nga, kamusa na nga, nag-ibog na ba nga ka purag? Normal ma. Oy, nataho ba na talboga na baga so purog ni dating nadawa turog pwedeng gisungon. Natalboga na Carlos De Rossi saka pundador ni aspirant councilor Clito Rabago kaya gustong mag-inom ng medyo dirdesente naman na inumon. Magpa-share lang kay Clito Rabago mo, ang purog kaya, kung i-compare mo sa Carlos De Rossi sa kasapundador, garo, baraton ang dating kan purog kaysa sa Carlos De Rossi sa kapundador, na medyo mamahalon. Sabi man kan mga netizens, nagbisulad kan area. Ayun nagkakakang ka nag-report. Ano ka naman yun? Anong kinakakan mo ngayon? Gutom na kaya turon. Ay, pangyayari man sa'yo. Pinapaara mo man ang paraan tabay tayo. Wala na yun, pangultuhan. Iyaw na bagay, pwede na yan. Malaugan lang ang tulak. Pansit na kasugok. O, saan ka nagkakakan? Saan ka nagkakakan na? Sa barangay San Juan. O, sabi, ang kakanan, mga kakanan, take out lang, mayong dining in. Day man, sa sentro man lang, kan syudad. Wala ko baga, gabos na pwede gayod 1% lang or 10%. Pwede man gayod. Saka, social distancing man, yun yung pinagbigdihan ko. Halos ako lang nga na nagkakakan. Garo baga, may na-imagine akong halabang buhok ng babaeng garo, iyo ang nagsiserve sa imo. Nahiling mo? Nahiling ko. Garo nagkakakan ka man ligdi, parin Joy. Nagkakakan man ako dyan.
Bistado kayo, hindi sa San Juan, nakakanan. Masiram kayang kinalas dyan sa kaan sinapot sa kaining turon. Ngunyan kaya amay pa, medyo dikit pa ang mga para kakan. Mm-mm. Pero pag hapon na, dakol na. Mm-mm. Maka, ang sabi, Oh, naputol lang sa imong ano yan, naputol na bagalip na sa imong iyan na linya. Garo na ulaan ang sa imong cellphone ng ano sa kang kinalas. Uy, masiram talaga dyan ang kinalas. Ano? Uy, Lip, dahil man na ulaan ang kinalasan sa imong cellphone. kay mana ubos lang sa 5 minutes. Iyo pala, oo. Kung sa kanya na ni smart baga, naloyan signal, nauubusan minuto, arog man kaya na ni smart. Pag kaipuhan muna, minsan nawawara ang signal. Luman sa Santiago, di siya kan iriga, abang loya kan signal kan ni smart. Wara-wara. Maski sa buhi may mga party dyan, luman sa tangod ni dating alkalde RPL. Kaya minsan ang mga estudyante, na-imagine ko pag maloya ang internet, ang signal sa internet, garo nag-iiribi, nagpupurot, nai-stress. So mga nagmumudyol. Maray, pangyakay ni mag-games na sana, mag-ML. Ang signal nga niya, mag-google ka, nag-google ka lang din oras, maluyaw ng signal. Maray pangyaka di mag-ano, kulong sa kwarto, mag-lock, tumurog, talang pagal niya kading signal, kading cellphone. Kaya mga, bako sa mga aki bagangon yan, naghihinugak. Pati mga gurang, kugako naman, gusto mag-prime meal na sana, mga soltero na. Ang iba, daraga. Sige, Emil. Ano na niya ako ni. Nakan mga panahon na mayong cellphone na gayo, nagdadangog lang sa radyo, na drama, dakol baga nahahaman. Maski yaong ka sa bukid, dangog ka kan mga drama, itong mga ing-ing, tapos si mata. Uso kayo to si Matar, sa kaso bida duman si ing-ing sa kasi si Matar. Oy, Lip, basaon ko lang ning mga nag-review sa Toya sa Facebook. Minsan kaya pag natahuban ang sa indang mga greetings, dahil ko naman mababasa. Si Rosita Rombaoneri watching, sabi niya, good morning from Davao City. Si Juliet Saliente Giorgio, maray naramrag po. Nakantabay man po ako, igdi sa Cainta Rizal. Oy, good morning sa inyo po dyan. O sa Davao City, si Sara Duterte, si Mayor Sara Duterte, ano man ang gad? An urulay-ulay, for president or for re-election for mayor sa Davao, dyan sa lugar ni Ma'am Rosita Rombaoneri. Hapot na sa naman niya. Sabi ni Juliet Saliente Giorgio Philip, amo talaga po, kaipuhan talaga, nakabukod sa kwarto ang mga igin. Nganing safe sira. Okay, thank you. Si Tonit Baldo, sabi niya, good morning po sa lahat. Okay. At least si Jimmy Nay Prestado Bungais, nag-watching man, ano. Thank you so much sa indo po. Sige, Lip, proceed to your main report. Ipadagos ko itong napurnada. Sa mga WhatsApp. Wala ko pati si Inday Sara nagwawatling na sa Tuya. Ako sa iling ko, kung si Sara magdago sa pagka-presidente, gana mang giraray ni? Oo. Lalo na si Tatay Digong, ang maging running mate ni Sara Duterte, gana pa inita. Ara mo, ang nagraralatawan ko niya na mga kandidatong presidente, kadakol-dakol, samantalang si Duterte, igwang mga loyalistang butanting nag-aabot siguro sa mga 15 na milyon na mga Pilipino, na mga, may mga loyal na DDS talaga. Yan, may mga DDS pa, may mga vlogger pa. May mga vloggers, kaya sa iling ko, may mga trolls. Kung magdago si Sara for president and si Tatay Digong magkandidatong for vice president, gana ning duwang ini. Ako lang, sa iling ko lang sa kasapagmati ko,
maga namang giraray ini. Dahil lang ako ikaanggot kan mga ibang mga supporters. Pero ang mahiling kong magabat na kalaban for presidential ni Sara Duterte si Senador Pampiloping Lacson. Taan sa iyang running mate pati na for Vice President na si Senador Tito Soto, iyong ngunyan ang number 1 for Vice Presidential candidate. 25% anako na trust rating sa pinaluwas na survey kanapal sa Asia. Hindi maray. Ayo, iyan ang naguluwas na pwede maglaban-laban. Si BP Leni, ang pigurulay ulayan, tamayo man kampinpan, agaro abo magdalagan kayo for president. Although kadakol man nagtutulod sa iya na magdalagan siya for president, kundi logistic ang problema. Ang urlay-ulay, dahil man makandidatong gobernor, aramang gayod na dadaugon siya ni Luigi Villaferte sa Camarinesor for gobernor, kaya gawan urlay-ulay ma-re-elect for vice president. Ang delikado dyan, tang kalaban niya, si Tatay Digong, no. Si Tatay Digong, sa totoo lang, makusog pa. Saka may loyalistang mga botante ini, na nasa mga 15 milyon na mga botanting Pilipino. Saka nasa posisyon. Tapos, nakakabintay ang nasa posisyon. Matuod yan, Lip, analisasyon na yan kaniba niya itong mga political analyst sa Nasyon kan Pilipinas. Dahil lang kita ikaanggot, taaram ko sa Pilipinas, Gulpiman supporter si Leni. Si BP Leni Robredo. Si Isko Moreno, may supporters man. Kundi sa winnability for president ni Isko Moreno, talagang tagilid pa siya. Si Pacquiao man, lalo na, tapig paparatatsaran nga ni ang mga tirada kayo ni dyan sa Senado na nagpaparapirit man na magpara-English, pigpaparatatsaran lang kanibang mga Pilipinong madudunong. Kung baga sa bangkang malulubugon, sa administrasyon tango niyan baga dahil inagyang kita ng pandemic, sagod sa ngunyan, nag-iiwas kita kan pandemic, kung baga sa bangka, palubog ang kamugtakan kan na Pilipinas. Di ba? Kung ang mag-administer pa, ang maging presidente ta, arog ka na, Pacquiao, baka ngayon lalong magsumok-sumok kita. Baka magsumok-sumok kita lalo. Kaya, dapat ngayon, makapili talaga nina sailing ta. Kumbaga sa daing kayo kita biglao na maglubog pa kairaruman kan dagat. Ayan ang sitwasyon tangon yan sa Pilipinas, sabi ka ng mga political analyst. Para sa kuya man na Garondang Joey, si BP Leni dahil magparadalagan sa nasa laylayan baga siya, maglakaw-lakaw lang. Problema kay BP Leni, sabi niya, kaya siya naglaog sa politika, makatabang sa mga taong nasa laylayan. O nasa laylayan nagkukurahog, go! Ni BP Leni Robredo na, ang sabi niya, tatabangan niya ang mga nasa laylayan. Guslok na ang mga nasa laylayan. Matitigba ko na ang kagutuman ang namamatian ko niyan. Hain ang tabang ni Vice Presidente Leni Robredo, di ba? Diyos ko. Kaya baga sa mga senior citizen Karondang Joey, kung Max Express. Na bakuna sa mga senior citizen. Kabos man niya nakaprogram na. Nakaprogram na yan sa tuyang IATF, DOH na ang mga senior citizen priority na dapat bakunahan kan sa tuyang gobyerno. Kaya nunid naman na maggamit pa dyan si BP Leni, na mga BP Leni Vaccination Express for senior citizens. Kauragana lang yan. Naginudgod pa si Senadora Rizal Tiberos. Ay, saro man. Inda ko man kayo ito. Pag-abot mga sa area, sa triage, gisanan mga selfie, pa-picture. Ay, inda ko. Pag kandidatong puro pa-selfie sa pagwapo sa naman ang dating, sa kapairak-hirak, kaya buko daw kan araw kayo ng mga politiko. Number 1, abo ko sa pairak-hirak. Panduwa, abo ko sa mayong nagiginibong tabang, lalo na sa mga nagtitios, mga kapobrihan. Mayo man na kayang kwarta si BP Leni. Di magpundo na sa politika. Dahil na magparadalagan. Pumuro-pundo na pala. Pumuro-pundo na. Taga turog-turog na sana.
ay pambirang buhay tayo sa Pilipinas. Kada ako mangutang mga kandidato kita, mga presidente, kung dan iba mga pulungok mambaga karon ng Diyos. Tayo na nga ni, araw kay Manny Pacquiao, ano? Baka pagparalukuhon lang ni kan mga magiging palibot sa iya, kung ini maging presidente. Mararay ko kuta na si Senador Pampilo Lacson. Mararay ko ano kay ni, programa man kay ni. Medyo de kitang gayo malulubog ka na kamugtakan ta. Pero kung ani ba ang magiging presidente, baka kita enterong magsubasog man. Kung narog mag-isko. Saro man yung isko man na ini. Tapos, ang running mate si Dr. Willie Ong. Si Doc Willie ang kuta na gulpi man natatabangan sa health, kan sa tuyang sa salud, sa kalusugan ng ating mga kababayan na mahihirap, na walang pera para ipagamot ang mga karamdaman sa mga doktor. Through Facebook page ng Dr. Willie Ong, natatabangan kita kung paano makagiboning mga home remeding mga gamot, mga herbal, asin iba pa. Pero ang populasyon kan Pilipinas, garo more than 100 million na kita, Pilip. Sa more than 100 million na mga Pilipino, pira sa naman ang igwang cellphone. Todi daw, kung pira lang. Mga doktor, mayayaman man. Oh, di ba? Kaya, ang winability ni Dr. Willie Ong, questionably, masakit pa ning gumana. Taday nga rin ang ganang senador. Nagkandidatong senador, dahil nang gana. Iyan pa kayang mag-vice president ka. Miskin si Isko Marino, an pasiram-siram ang kaining magtaram, si Irap Estrada galing sa mahirap. May mga ano baga kayan ang mga gurang, may mga kumbaga sa palatandaan sa mga nagkakandidato. Si Isko baga hali man sa mahirap. Basurero man lang ngayon tapos naging artista. Si Sepa ang mga mahirap na mga nag-aaspirar. Si Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao galing man sa mahirap. Naging boksingero lang kaya naging bilyonaryo. Si BP Lini. Si BP Lini galing din sa mahirap. Mahirap din. Nasa laylayan. Nasa laylayan. Puro na sana mahirap. Pero hain ang tabang ninda sa mga mahirap na mga kababayan ta. Kaya dapat daw ang mga makarandidato magparagamit-gamit kan mga nagtitios tapos man lang na itatabang, pumurupundo na magamit sa mga pobre na nagagamit pa na makahagad pa kamo ng mga boto ay inda. Tapos hain ang tabang nindo sa mga nagikahos, nagsasakit sa panahon na ini, nagugutom, naghihilang. Ay, inda tayo. Minsan na high blood kita, kaya minsan na buko na mag-broadcaster ta. Garo kita na high blood. Dahil po sa minsan, sa totoo lang dapat kaya maging sincero kita. Kung kita malaog sa politika with no hidden agenda, with no vested interest, na dahil nindo paurugon ang para sa indong personal na interest. Ang para sa sakuya, kung malaog ka mo sa politika, itong interest kang kagabasan ang sa indong isipon. Lalo na sa paggasta, sa paggastos, kan budget, kan ira, kan pundo, kan gobyerno, na dapat magasto sa tama na mga project, tama na mga programa sa salud, livelihood program, educational program, mga priority sa mga infrastructure. Bakong itong may mga nai-elect na mga opisyal di gobyerno, na mayo man talagang, mayo man nagiginibong tabang talaga ugma na nagsisweldo, kinsinas katapusan, kompletong benepisyo, may 13-month pay pag naabot ang Disyembre. Pero itong hinahanap itong tiglok-lok mo dyan sa sendong pwesto para serbihan nindo ang baluarte nindo, ang lugar ta, ang nasyon ta, na maihiling talaga na igwa man lamang na karahayan na nagiginibo ang mga
politicians na tinataanta po ni na mga mandato. Bakong itong puro lang pasikatan, padunungan, ang ginigibo sa Senate, sa Congress, mga legislative inquiry, mga investigasyon na minsan ang mga senador, ano man lamang ang naitatabang sa mga kapobrihan ta. More on ano sa naman sinda dyan pag mayroon iniimbestigahan, pasikatan sa pauragan ng English, pauragan sa pagtuom kan na mga libro sa konstitusyon, criminal lay, para yan nga yan, ansar ng inaakusaran, pigi-imbestigaran, guilty or not guilty. Pero ngipon mayo man garo baga nagpapasirikatan sana. Pero ang gusto ta itong direktang tabang sa mga tao ko ta na. Lalo nang kadakol kitang nagtitiyosan, mga indigenous people nga ni. Saro ini sa mga dapat tarabangan. Ano ang mga istarang ka ini? Ano ang pigiinom na tubig? Ano may mga comfort room ini? O dapat tarabangan yan. Kan mga ibinubugtak tang mga opisyalis di gobyerno. So mga igorot, so mga badyaw. Kung mahiling nindo minsan ang mga badyaw, nagdadayo-dayo na. Hali sa parte kan Mindanao gayo dyan, or kung saan na lugar dyan na lupalop hali. Nakakaabot pa sa Bicol region para digdida sa Bicol, makikilimusinda, makikihagad pagkakan, tagutom da sinda sa lugar ninda. O, di ba? Dakol pa nagtitiyos, dakol an mayong sa diring harong. Kaya kung maparaasa lang kita kan house in lot ni Cynthia Villar, puro yan bayaran. Dahil ta kaya yan na bayaran. Ang gusto ta itong housing program kang gobyerno na minimal amount. Takunan mga housing project kali dyan kay Cynthia Villar, diba da mahangog kita sa presyo dahil ta kaya yan, bulan-bulan. Gwapa yan yung kung anong down payment, kung ano pa. Ang kaya po ang tamis mo ang style kan ibang bansa ko ta na. Na pati sa medical libre, ang pag-hospital, hospitalization libre sa mga namamanmaan sa ibang lugar, sa ibang nasyon. Ang edukasyon, scholar, ang mga kaakian, iyan ang hinahanap kan mga Pilipino. So mga senior citizens na nagpipensyon, apira kan pensyoninda, sa sendang pagretiro, may social pension pa na nare-receive sa gobyerno. Iyan ang hinahanap na dapat maging priority. Ang mga infrastructure mapakaray, vertical man or horizontal. Hain ang tabang kan iba niya itong mga aralang na opisyal kang gobyerno. Sa DepEd, na although igwaman sindang sa diring budget o pundo, pero pag linalamasa kita kan kalamidad, intirong rinanalayog ang mga yero, kan mga eskwelahan, classroom, uhay ng sendong tabang na may mga nakatiwangwang na mga classroom. Na dahil mapakinabangan dahil renulupad ang mga yero kaan mga nakaaging mga bagyo. Mga tulay, mga sa ayos kan mga riprap, mga slope protection, bypass road. O yan ang dapat na mga kaipuan. Dagdagan ang mga bypass road para dahil magkaigwang pagkagurumok sa bulos kan trapiko, pahiwason ang mga tinampo. Kung pwede ang mga tinampo sa National Highway, bugtakan ang mga kabilya, arog kan ibang bansa. Sa Japan, haloy mararaot ang mga tinampo sa mga National Highway. Por medyo ta may mga kabilya. O kita digdi, graba, bye-bye. Pag pirang bulan, sungkaan na naman, repair na naman si gobyerno, gastos na naman kang gobyerno pag road repair. Pagaloy-aloy naman, sungkaan na naman, road repair na naman, mayong katapusan. Ay Diyos ko po, ang hinahanap tayo itong mga dekalidad na mga politiko na maserbi digdi. Ay, good morning. Magayaw na nang sagot talagang hermana, ano? Na-discovering artista naman sa, ano?
sa Limassol Cyprus niya ako ikanang pinakamagayon sa mga kataid mong artista. Oh. Ang mga Limassol Cyprus palan pa di, pero iba ang dating kan kagayunan ninda. Magayon man sinda, pero daw talaga kang gayon kan Pilipina. Ano? Kaya sabi ko kay Irmana, kaya pala nagrurosa-rosa kataan mga prutas pala niya ako sa Limassol Cyprus. Kadakol, bastante pala iba-ibang klaseng prutas. Kung may sa aswang lang niya ako, kulinayog ko ng Limassol Cyprus, na mabit-bit akong mga 10 sako. Papanoon ko ng iba-ibang klaseng prutas. Well, sa mga Facebook Live viewers sa Limassol Cyprus, mga kababayan natin dyan. Good morning. Sa pamilya ni Hermana, Monica Perique, good morning. Early bird ta, pero may nakatune in yan. Oy, si paring Aligarbis Grado, kamag-anak ni Pangulong Duterte, nakatira dito sa San Juan, Iriga City, nag-watching din sa atin. Oy, pare, baka i-text mo si Pangulo, si cousin mo na, at si Sara Duterte, mukhang ang Joey Habana Lim, pumapabor sa kandidatura nila, ha? Baka mabunusan ako niya ni Pangulong Duterte. Oy, joke lang pare. Ina-analyze lang natin yung mga nakukuha naming mga opinion galing sa labas na medyo nakakalamang pa rin. Although sa mga survey, medyo bumaba ng kaunti ang trust rating kay Pangulo dahil nga sa nangyayari, mga issue sa DOH, sa response ng ating paglaban sa COVID. Pero malaki pa rin ang tiwala ng ating mga mamamayan kay Pangulong Duterte. Huwag mong i-text, huwag mong i-call ng programa ko. Nagpapabor kay cousin mo, ha, kay Pangulong Duterte. Hindi naman, inaikukwento ko lang. Kaya sabi ko baga, huwag naman akong ikagalit ng iba nating mga tagapakinig. Dahil tayo, may kanya-kanya tayong opinyon, analisasyon, sinusuportaran ng mga kandidato, di ba? Kaya, istorya ko sa Endo, sinako ko ako man na mga news hali sa luwas. Pag ako naglilibot-libot sa luwas, yan. Ano dyan sa kadigdi po sa lokal mga tugang, aram ta naman padagos pati na magin si Governor Mix Villaferte po. Ay ano niyo? Aram ta naman padagos pati na magin si Governor Mix Villaferte. Alat daw. Si Governor Mix Villaferte baga mga tugang, pinapod ni President Rodrigo Duterte sa Palasyo Malacanang para opresiranin tabang. Dahil po baga kita, GCQ pati kita digdi, dahil sigan taas-takan na sigan taas kan COVID cases sa probinsya po ng Camarines Sur. Kaya grabe ang willingness ni Presidente Rodrigo Duterte na magtabang sa gobyerno probinsyal, sa lokal na gobyerno kan probinsya, sa pamamayan ni Gubmix Villaferte, kaya nag-ulay sinda sa Palasyo Malacanang. Sa pigpost ni Gubmix, magkatay sinda ni President Duterte, asinan iba pang mga gobernador, iba pang mga halangkaw na opisyal kan sa tuyang nasyon. Yaon duman ka meeting. Sabi ni Gubmix, meeting with President Duterte last night regarding assistance to LGUs for COVID management. Kaya kada ko lang nag-umaw kay Gob. Sabi kan mga nagpasalamat sa iya, keep up the good work ngaya. Gubmix Villaferte sa indong serbisyong kapwerte sa gabos na panahon. The best governor, salute for doing well in the service of the people of the province. Keep up the good work, Governor Migs. Stay safe, Gov Migs, and President Duterte. Halin na po yan sa mga tao. Congrats, Gov Migs. Mayo man talaga sa imo makakadaog. So proud of you. Kada ako lang mga nag-uumaw sa satuyang working governor.
Keep up the good works, Villafertes. We're proud of you. Please continue serve and help your entire Camarines Sur constituents. Magkakayon ang mga nag-uumaw. The best na gobernador, be safe always. More power, Gobmix. Serbisyong Kapuerte. More power to you both, Gobmix and President Duterte. God bless and may the Lord guide you always in your leadership. Your best, both. Keep up the good work. You're simply the best, Kamsur Governor Mix Villafuerte. Keep up the good works. Stay safe and God bless you. Kadakol ang nag-umaw kay Governor Mix Villafuerte. Apira po kayo ni na makakakuha kitang matatabangan kita sa probinsya ni President Duterte para po sa maitabang man sa mga LGU for COVID management. Ta nagtataas an si Gobmig, si Guapang disponer na dental clinic on wheels. Apirakan sa indang diagnostic van. Kaya priority niya po ang programa para sa health. Apira kayan, priority niya pa ang programa sa edukasyon. Taka nakaaging September 27 sa nabasa kong post kay Gobmigs, Educational Assistance Program in Bula. There are more than 25,000 provincial scholars and beneficiaries of educational assistance across Camarines Sur. Amak-ama ko nindo pong natatabangan ninda yan na makalibre na sa pag-eskwela sa koleyo. Ang sa to yung mga kay Manwa. Gusto kayo ni Gobmig sa lambang pamilya sa Camarines Sur magkaigwang titulado professional. Sa papaanong paagi, dinagdagan niya ang mga community colleges digdi po sa probinsya ng Camarines Sur. Sabi niya, we visited the town of Bula and personally talked to the new beneficiaries of the Capital Educational Assistance Program. Even now that classes in schools are online, our students and their families are still facing a lot of expenses. So the assistance they receive is a big help. So kadako na naman nagpasalamat kay Gobmigs. Sana po, Gob, huwag kayo magbabago. Keep safe po always sa inyong buong family. Dahil kailangan po kayo ng buong Camarines Sur. Gob, may request po kami. Mga kahubinan sa Indo, sana po matulungan nyo pa, mabigyan nyo pa ng sa sports program nila, mga basketball court sa bawat barangay. Para mayroon din silang libangan. Para sa anti-stress din dahil sa COVID. Ay, tatangka mo kayo ni Gobmigs. Yan pa. Kadakol lang mga hinaragad, kung pwede pa makapasyar pa sa iba-iba pang lugar si Gob. Tagusto ninda, pati ang mga tinampo ninda, pa-siminto, Pero magayon ang mga project ninda sa mga build program digdi po sa probinsya. It may not be much, but your efforts are worth 1,000 gratitude. Thank you. Gagayong kan mga digdi yun. Iyan ang samong mga leader, igdi sa Camarines Sur, napaka-progressive, may malasakit sa mga nasa sakupan. Kaya kapuwerte talaga sa Camarines Sur pag sinda naglingkod sa mga tao. Baan na yan, Garo lalong maigo si Gob, Mix Villafuerte sa mga pag-umaw, pagpasalamat sa mga sasaiyakan na mga nasasakupan niyang konstituente sa Camarines Sur. Digdiman sa Erica City. Lataw-lataw na po kung sa Erisay po ang mga standard bearer kan Team 1 Iriga.
Uy, sabi ni Hermana pala na Monica, pabati po kinda Gina Cisno Ablon and Imelda Tumon of Manila, and si Hermanang Maroa Yacero of Japan, si Hermanang Melanie Mendoza and Mr. Van der Gaysen of Limassol, Cyprus, also watching. Thank you so much po sa indong agabos. Kay Hermanang Dunya Maureen Medroso and Kibayaw Ernesto Medroso and James Medroso also watching. Si pamangkin ko, Tel Mendoza, sa sayang Tel's online business na sige sanaan na hiwas kan inaabot kan sa iyang online business. Pati mga abroader nag-order sa iya. No? Oy, thank you, sabi ni Herman. Bino, partner, ano, mahanap buhay na kita. O sige, iralawag na nahanap buhay bago kita magulay-ulay. Sa iba pang mga impormasyon sa laog kan sa tuyang programa. Sa mga leksyoner kan programang Bicol Connection, sa mga Facebook Live viewers na naon pa lang kan sa indang mga cellphone, good morning. Sa mga nakatutok sa indang mga transistor radio, good morning. Mabalik po kami pagkatapos lang ka nagkape ng hanap buhay. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Iriga City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Ako po si Dexter Sabilala, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galvin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung ang hanap nindo, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments. Apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. An Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nag-aayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Iriga City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalles, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop.
Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, white, cheesy, milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, white, milky, white, white, white. Kritikal ang kapasidad ng ating mga sistemang pangkalusugan para sa patuloy na kaligtasan ng ating bayan. Tungo dito, maiging binabantayan ang ating mga border at ports of entry at mahigpit na ipinatutupad ang ating testing and quarantine protocols upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 variant sa bansa. Makiisa tayo sa pagtiyak ng kaligtasan ng ating border upang matiyak ang patuloy na serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng nangangailangan. Protektahan ang ating komunidad para ating kalusugan mabigyan ng seguridad. Balik kita sa tuyang programa. Thank you so much, paring Cha. Binabati ko man po si Mr. Nestor and Mary Yuri of Tarlac City, also watching. Siring man si Elino Paz, also watching. Nasa ibang bansa si Sir naghihinanyog sa tuyang programa. Salamat po. O digdi po sa Iriga, kumbaga sa ready na sa pag-filing certificate of candidacy ang grupo ni aspirant mayor, incumbent vice mayor Rex Oliva, kay bana ng sa iyang running mate na si Dawa Turog Agko Kipurog. Joke lang yan ni Gubmig sa iya, Councilor Edsil Di Maiwat, Dawa Turog pwedeng gisungon sa ngaraning pagserbis sa publiko. Iyo na po sindang duwaan magiging opisyal na pambato kan Team 1 Iriga na apo doon na super. Saka matindi daan ng grupong iningon yan. Pigalao man ayoan na mamamayagpag sa maabot na 2022 eleksyon. Ang 10 dapating mga kandidatong konsyel, mga hubin puro pati da marayan na logistic na kamugtakan. Kon igwa Kipurog, si Konsyel Edsil, igwa man si Clito Rabagonin na Carlo De Rossi sa Pundador. Saan pa kamo? Taday man nangangahulugan na ang mga pamilyang nalalockdown, gabos yan may positive sa COVID. Siyempre, itong na-lockdown lang, nadamay lang sa lockdown, may pa man sindang mag-enjoy sa sadiri ninda, yaon lang sinda sa laogan harong ninda. Para anti-stress ba? O at isang iniinom ba kong purog? Nataho ba na kan Carlo De Rossi sa Kapundado na ipinapanaon ni Clito Rabago sa aspirante sa kargong konsyal sa Siyudad Kading Iriga. Joter? Natawang kaman Kipundador o Carlo De Rossi ni Clito Rabago? Pero sige man siyang panaoning tabang po pagkakan, ayudang kung ano-ano pa, pakulang arak sa mga na lalakdown na mga pamilya sa Siyudad Kading Iriga. Pero ang mga tabang niya,
minsan hali man sa tabang ninda Congresswoman Jo Sal Portono and Kong Sal Portono and JP Sal Portono Jr. Taan magiging kandidato po sa board member sa Rinconada, sa Team 1 Rinconada, Butsokoy Oliva, re-elect, Shay Noble, ang aki ni last termer top notcher champion na board member Manny Noble. Dangan si Ansulong aking lalaki, kan mag-agom na Portono sa Iriga, ay sa Rinconada. Congresswoman Josal na si JP, makandidatong board member. Iyon ang maribay sa inda, tapay ngalo naman si Kong Sal, saka si Teacher Joe sa politika. Pero ang pagtabang ninda, dagos-dagos pa manggiraray. Asin may karibay naman para magpadagos kayan sa indang mga ligasiya, tabang, ang sa indang aking si Sal Portono Jr. Pero maabot ang panahon, future congressman man sa nanita. Pag naka 3 terms bagang congressman si Mix Villaperte sa Rinconada. O dangan na maulay-ulay sinda na JP Sal Portono Jr. naman ngunan makandidatong congressman, di future congressman man magiraray baga. Pero sa istorya kan politika ni Kong Sal, magayunan pong maray. Nagpon ini sa pagka direktor kan Kasureco 2, naging chairman kan Junta Direktiba. Dangan na discovery na may dunong, sinuportaran ka ito ni Dipuntong Buboy na magkandidatong board member gana. Ma-discover ni Dipuntong LRB na magkandidatong vice governor gana. Dangan magkandidato na naman ng congressman sa Rinconada gana. Kaya more than 45 years na gayod na nagserbi sa publiko. Si Kong Sal Portono naging board member, naging vice governor, naghaloy sa kargong congressman sa Rinconada. Asin ang sa iyang misis na kan mamuknaan Rinconada como ika-5 distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Takay ito baga 4th district lang kita. Naging pang-5 distrito kita sa Camsur. Ang pinakaprimerong Lady Solon o representative kan 5th district, iyo po si Congresswoman Josal Portono. Kaya nagayo na kan istorya ninda sa politika. Mayong ano pa man na mga mancha ang sendang pagsirbi, naging sincero, naging dakol na mga legacy, naging maray ang performance sa Congress. Dahil kita ipinasupog, talagang nagserbi sa toya ng husto. Mayong nagluha, nag-aling luwaan na nagdudulok sa enda maging supporter man yan o bako, gabos yan tinatabangan. Kaya mayo sindang ibang naisip na piriton, kaulayon na magribay sa endang babayaan na posisyon sa Rinconada. Si Gobmix Villaferte ang sa endang susuportara na por congressman sa Rinconada. Dahil mapapalaban pati sa linyada ninda ni Gobmix ang sa endang sulusulong aking lalaki. Kaya gabos na mga suportadores, lideres kan Portono masuporta ki Gobmix sa kargong congressman sa Rinconada. Amo yan ang matuod dahil napapalaban ang sendang aki. Maswerte ang mga nasa linyada ngonyang kan Team 1 Iriga, Team 1 Rinconada, Team 1 Camsur. Lalo nang si Luigi Villaferte, udaman bagang naglalataw na mahalaban digdig sa Camarines Sur. Kaya sigurado na ang magiging next governor kang Camarines Sur, tama man naglalataw na malaban. Si Andaya, dulag naman. Garo makandidato na lang congressman sa First District. Si Leni Robredo, baka mag-re-elect for vice president. Oh. Si Sayan malaban sa Luigi Villaferte for governor, uda. Kung may malaban sa iya, kuta na, mga 2 years pa before, na malaban sa Villaferte, ang sarong oppositionista, kuta na linibot na po ang 1,026 na barangay na igwa kita sa probinsya ng Camarines Sur na may bit-bit na programa, may bit-bit na mga ayuda, may bit-bit na mga tabang
nagbisita na ko na sa mga barangay. Pero kung malaban sa yan, ni nakapahilingan ni sa sanggatos na barangay, di ba, paso kamango na sinman paalpugan sa laban kan kandidatong Luigi Villaferte for Governor sa lado kan Team 1 Kamsor. Sa berdaderong katotohanan yan. O ngonyan, kung digdi sa ringkunadan, malaban, Madel, and Migs for congressman. Kung kikirikwintaon ta po, mas dako lang na itatabang ni Migs como incumbent governor. Kaysa sa incumbent mayor, nan po ko simpre sa sudad kan Iriga. Tayo ang sinumpaan niya, nasiserbihan. Uday man siya nakalibot sa intirang barangay. Sa Rinconada area, sa totoo lang masakit libuton ang interong barangay sa Rinconada. Pero si Gub Migs, dahil incumbent and last termer governor sa 6 na taon niyang pagiging gobernador, haros nalibot niya na ang interong barangay sa Rinconada na may bit-bit programa, may bit-bit na proyekto, may bit-bit na ayuda, pagkakanbagas, kwarta, bit-bit pa ang kadakol ng mga programa kan probinsya sa mga bulong, hospital, medical mission, may kapuerte headquarter sa Iriga, may mga scholarship program, may priority program sa edukasyon, sa mga paraoma, na mayong daga, natawa na ng titulo ang mga daga. May mga itik, may mga bugas, Diyos ko po. Kaya kung padakulan ng tabang, mas lamang sa dakul na tabang si Gub Migs sa Rinconada kaysa sa kalaban. Kaya, dyan palang mga tugang, pag abot sa eleksyon, sabi ni Ilri Villaferte, kung mamigay ang kalaban ni Migs, triplado, triplehon. Kung halimbawa, namigay ng regalo ang kalaban ni Gub Migs, ni na piso, example lang, ng regalo. Kadakulan suporta kay Gub Migs para manauman ng regalo sa mga elektorado. Di ba? Sa mga eleksyon baya, matao si Ilrida at maman siyang kalaban na malaban sa iyang congressman sa 2nd district, maman siyang kalaban. Kaya ang focus niya, suportaran asin ikampanya, asin tabangan na kaigwanin maurag na laban, asin resulta sa eleksyon digdi si Gub Migs sa Rinconada. Kaya igwa na nga aning harong si Gub Migs sa San Agustin, Iriga City. Kaya kadakol ang nagbibisita na sa iya dyan sa harong niya. As additional property niya yan. Tas inot na pigistaran niya digdi dyan sa barangay San Nicolas. Na pig-question nga ni kan iba na sabi dahil man siya nahiling nag-i-star digdi pero pa 2 taon na naka-star sa Iriga. Asin siging libot sa Rinconada si Gub Migs. Maginan na Election Registration Board kan Comelec Iriga nagtataram na si Gub Migs legitimate voter and legitimate residents of Iriga City, so he can vote and be voted upon. Pwede siyang magboto, asin pwede man siyang butuhan sa di Iriga and Rinconada area. Diyan sa San Nicolas, nag-aarkila siya, pero sa kontrata, pwede niya panganing bakalon yan properties na yan. And apwera kay nagpagibo siya ng sadiriman na harong para sa pamilya ninda na madali na pating mag-aki si Miss Rachel Peters. Si Miss Universe Rachel Peters, Mrs. Villaferte ngunyan, madali na mag-aki. Kaya garo ma-file si Gob, kung mag-aki ngayong pitsa 8 si Ma'am Rachel, di sa panganay ninda, di baka pitsa 8 siya mag-file. Kan sa iyang certificate of candidacy sa Comelec sa probinsya for congressman sa Rinconada area. Kaya dyan lang po nahihiling na ang mga kontraktor pating darakulaon sa Iriga sa Rinconada, ang Curahaw, Migs Villaferte for congressman. Apera kang Curahaw, garo iba pang ayuda. Ay, subasubahon mo yan. Dahil pa nga nag-iiwag si Nonoy, Cho Nonoy na Ortega. Pag ini pa magbutas nin panregalo, Diyos ko po. Iba ni, nakakapautang nga ng 30 milyon de pesos. Yan pa daw na dahil manaonin pang campaign fund. Ay, inda tayo, permi ng iyo, di ba? O si isa pang darakulaan ng mga kontraktor, maayuda kirex na uliba sa Kimigs. Kadakol.
Kaya digdi pa lang, nahihiling-hiling na maswerte. Kaya sabi ka ni ba, Joey, maswerte. An Ariñaco, an nakabali sa linyada ngayon kan na Team 1 Kamsur, Team 1 Rinconada, and Team 1 Iriga. Tagarong ngayon kadakol ang suporta sa enda. Maabaha ngayon ang suporta. Happy man ngayon ang mga botante sa parting ini kan Rinconada area in the Iriga. Kaya gusto mi ngayon na talagang suportaran ang pangapudan ni Ilri Villafuerte na maglaban for congresswoman, for congressman sa Rinconada si Mayor Madel kay Gov. Migs Villafuerte. Para happy man ngayon mga butantita. Sa bagay niya ako may puntuman ka mo. Kaya ako garuuyo naman lugod ako na si Mayor Madel dahil na mag-re-elect mayor, lumaban ng congressman sa Rinconada kay Gov. Migs. Ade daw nga niya ako para panamito ng kadaugan man ta. Iyan bagang gusto ni Ilre, daugundaan mga alpilor sa maabot na 2022 eleksyon, pati da sa Iriga. Si Rex Oliva naman ang sendang Bulanos na susuportaran. Kaya maswerte man ano. Pero, dahil dahil pa man po, tapos asin dahil pa na po ng filing, ta October 1 to 8 pa man, dahil pa man nagkakarampanyahan, deta pa aram kung ano talagang mga dadalagan ng kanibang mga politiko sa Rinconada. Pero sa totoo lang, natuod na ang tao, na lalo na ngunya na panahon ng pandemic, na kung si siya nakakatabang sa emerhensiya nidang pangangaipo, kung si siya man ng mga politiko nakakarumdom, nagmamalasakit, asin nadudulo ka ninda ng tabang, pag abot ka na perilian na mahagad man sa inda ng buto, na mga politiko, yung man ang tinataanin daning priority as in rinorumdum. Normal po yan, sa totoo lang. Talangan man binuto mo, dahil man lamang nakatabang sa imo. Siyempre, narurumduman mo kung si say nakatabang sa pangangaipo mo, sa emerhensiya mong pangangaipo, pag-abot ka ng eleksyon, iyo man yan ang narurumduman mo. Sa totoo lang, kung padakulan sa naman ng tabang, grabe ang naitatabang kan Villafuerte sa Rinconada, sa Iriga, sa Camarines Sur, Raros, dahil sindaman nagkulang nin pagtabang. Pero ang mga local government, ikaw man mga tabang po, dawa puro pa paano. May mga project man, kundi ang dapat kaya sa sarong local chief executive, mapakaray ang paggastos kansendang internal revenue allotment na itong kapaki-pakinabang sa mga tao, asin kapaki-pakinabang sa mga nagtitios na mga bisenos. Kaya sabi ni Rex Oliva, konsinda, mayoriya kansendang linyada ang manggana sa maabot na 2022, ipapadagos ninda ang plano na magkaigwan ng City Hospital sa Iriga, pang gobyernong hospital, na arog kagayon kan BMC or arog kagayon kan Camarines Sur Medical Center, pang gobyernong probinsyal hospital na ipigbugtak dyan ni Gov. Migs sa Banasi, Bulac. Arog kayong kagayon ang ibubugtak ninda sa tabang siyempre ni Governor Luigi Villafuerte, pag iyo na siya ang maproklamar, asin magsirbing gobernador, si Gov. Migs man, kung maging congressman, matarabang sinda, and si Ilri Villafuerte, kung ma-elect for congressman, matarabang asin suhali sa taas, na burabod, pasiring pababa digdi sa Iriga, para magkaigwalang kita digdi nin pampublikong ospital, na arog kagayon kang BMC, na matabangan kitang masirbihan sa tuyang pangangaipo sa tuyang pong salud, health, or kalusugan. Lalo na sa mga TOs asin mga senior citizens. Sa mga misis na nagbabarados, nangangaraki, siyempre priority yan. Asin iba pang may mga hilang, mga uupiraran. Kukumplitohon, pati sa mata, sa dental, sa mga kidney nagpapadialysis, magkakaigwa dialysis center na mas kompleto. Dangan magkakaigwa pa sindadigdi nin na ipapadagos ninda takita sa Iriga mayo kitang inapod na local campus or local colleges or city colleges. Iyan ang plano pa kang grupo kan Team 1 Iriga na dai po na inguha sa administrasyon kan mga alpilor na magkaigwang city hospital, na magkaigwa kita digdining city colleges or pampublikong universidad, gigibuhon po danin dayan. Iyan ang pangako kan Team 1 Iriga sa pamamayo
ni incumbent Vice Mayor and aspirant Mayor Rex Uliba sa mga besinos ni Dapo Digdi. Ayan, ako gusto ko sa mga politikong nagkakako itong talagang harani sa katotohanan as in mangyayari. Abo talang duman sa politikong sobra man kun mga ako, pag abutin oras baka mapako. Kaya duman lang kita sa harani sa katotohanan. Kaya ako, pabor ako dyan, na magkaigwapo kita digdinin sa rong city colleges or public university sa Iriga. Asin magkaigwa kita digdi nin sa rong pampublikong hospital na iyo po ang dainataan ning atensyon o priority project kan mga nakaturukaw asin previous na mga nagturukaw na namayo na nag-administrar kan syudad kading Iriga. Oras tango niyan mga tugang 7 or 6 minutes before 11 o'clock in the morning. Sa mga late tuners ta, sa mga nakatutok sa mga transistor radio ninda, good morning. Naabot kan sa moyang signal sa enterong Bicol Region, kabali na po sa Quezon Provinces. Sa mga nagwa-watching man sa Satoya, mga kababayan tang Bicolano, sa iba-ibang bansa na nag-view sa Satoyang Facebook Live, sa RPNDCKI, good morning. Stay safe and healthy po kita kabus. Iwas kita sa COVID-19, lalo na sa mga ugbon kaining mga Delta variant kung ano pa. Maging strong, maging pakusugon lalo ang pananalig ta sa mahal na Diyos, na ilikay kita sa ano pa man na kailangan, virus, as in kasakitan sa buhay, irayo kita sa mga manggaganso, irayo kita sa mga manluloko, irayo kita sa mga masasamang elementos kan sosyudad. Padangaton asin i-guide kita kan sa tuyang kagurang na. Sabi ni Mary, good morning po, watching from Tarlac City. Good morning man sa inyong pamilya dyan, Mary, sa Tarlac. Keep safe na lang and healthy always. Sharing man ki Mr. Milandro Oliva, thanks po. And pakigreet, sabi ni Hermanang Monica. Si Hermanang Maureen, sabi niya, good morning, Kuya, hi. Sorry, late po ako sa pag-view kan programa nyo. Nag-saod po kaya kami, kararating mi lang po dito sa bahay. Thank you po and God bless. Sa imo Kuya Joe and kumusta ka sis Monica. Nag-saod pa lang si Garo pang sarong bulan na yan na saod ta. May weekend lockdown po kayang Naga City. Pag Friday 9 p.m. ma-lockdown up to Monday 4 o'clock early in the morning. Kaya ang Biyernes, Nabanggi, Sabado, Domingo, hanggang alas 4 lockdown, mayong ruluwas-luwas ang tao, kaya banding ang pamilya. Sige sanaan tripon-tipon sa laog kanarungkan mga konstituente sa Naga. Apera ka to mga foods and essential workers, pwedeng tugutan na magluwas. So mga maralaog dyan sa Naga, mga APOR, authorized person outside residence, may mga requirements pong agadon sa indo. Lalo na may mga doktor, nurses na nagpositive pa sa COVID sa Naga City. Pabati po kay Auntie Marlene Neo. Happy birthday po sa iya. Ngunyan Aldao. Thank you po, Kuya Joe. Ay sabi ni Hermanang Maureen na birthday pala ni Auntie Habana. Auntie Marlene Habana Neo, Canada. So happy birthday Auntie Marlene Habana Neo. May you have many more birthdays to come. And more blessing to come. Stay safe and healthy. And more power. Salamat. Sana lalo ka pang magayon. Ano ang birthday wish mo, Auntie? Yun yung pinakamagayon na tugang ni Mama.
Si Auntie Marlene Habananeo, magayunon ini. Sobra kagayon ini. Pareho sindan hermana nga Monica. Bako pating mga kuripot ini daw birthday na ang regalo sa pamangkin. Oh yes po, lockdown naman po kami sa Saturday po. Okay. O sige po mapaaram naman ako. Standby sa masunod na programa. Bueno mga tugang, salamat kansendo pagantabay. Sa lawas, Sinda Philip Barasina, ang sa kuyang naging partner sa lawas. Si Karundang Charlie Binaobra sa technical, saka si Rodel Cesar sa information, si Joanna De Villa sa transmitter side, si Tony Saison, ang sa tuwing maskuladong PSG. Salamat po, salamat sa mga viewers sa Facebook saka sa mga nakatutok sa